c'est Ghostbusty. Donc aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. On est accompagné de Trixou. Donc du coup maintenant aujourd'hui on va vous présenter une vidéo. Donc comment faire des bruits avec vos vélos. Et bon, on a fait avec une bouteille. Donc sur mon vélo. On a fait Type bouteille sur comme le ça. vélo de Trixou. Donc avec des cartes. Prenez des vieilles cartes assez longues quand même. BMX, hein, l'astuce des cartes. Oui, hein, BMX. Et après, sur VTT, on a mis une canette, approche-toi. Et donc, c'est sur le vélo de Sefa, donc c'est un pote. Il nous l'a prêté. Alors, l'astuce de la carte, c'est plus sur BMX. Je pense qu'il faudra prendre des cartes beaucoup plus longues pour les VTT comme là. Parce que vous voyez que c'est trop large. Hein. Il y a trop d'espace. Ouais. Et après, la bouteille, ça marche sur tous les vélos. À peu près tous les vélos, ouais. Et les canettes aussi, normalement, on a essayé. Ça marche. Alors, pour l'astuce de la bouteille, j'ai pris des bouteilles comme ça. Pas des grandes, des moyennes, on va dire. Vous voyez un peu. Vous les prenez chez vous. Ouais, voilà. Si vous avez fini vos bottles flip, c'est... Voilà, vous prenez chez vous, vous y aplatissez tout. Et vous essayez d'y caler. Et là, vous voyez comment il y a calé. Où je l'ai à peu près calé. Vous pouvez la mettre à l'arrière aussi, il n'y a pas de souci. Oui, partout où vous arrivez. Comme vous voulez. Voilà. Et ça, au niveau de l'image des pneus, ça abîme pas vraiment les pneus. Pas vraiment avec les bouteilles, pas du tout avec les cartes et les canettes, ça raye un petit peu, mais ça dépend quand tu les mets. Oui, regardez, ça dépend comment tu les mets. Le pneu il a rien. Allez, il va nous faire un petit tour. C'est une démonstration, donc je conduis tous les vélos. Ouais. Donc là, on va le mien. Voilà. Donc moi je trouve que ça fait un beau bruit de scooter un peu. Vous, après, dites dans les commentaires lequel bruit vous aurez préféré. Donc voilà, donc maintenant on va se retrouver avec ce Trixou. Tu me laisses expliquer? Oui, si tu veux. Vous prenez des cartes type Pokémon, hein, si vous en avez, ou cartes type n'importe quoi. Vous l'en prenez. Vous voyez le cadre là. Vous imitez là. Vous prenez les cartes, vous laissez dépasser d'1 centimètre un peu plus loin. 1 centimètre un peu plus loin là. Vous y scotchez tout. Et vous allez voir, ça fait un beau bruit. Ça fait un bruit de... Je ne connais pas en moto, si tu veux dire après. Oui, je sais pas. Mais sinon, vous pouvez caler une canette là. Hein, et ça va faire le même bruit. Et voilà, j'en ai déjà un petit peu, mais je n'avais pas très longtemps. Voilà, c'était tout pour le petit bruit de Trixie. Donc c'est un petit peu petit, après n'hésitez pas à rajouter une canette, une petite bouteille. Donc là maintenant on va faire avec le vélo de Sefa. Sefa, tu veux le conduire ou quoi? Non, c'est bon. Bon bah je vais conduire le vélo. Mets-le à l'ombre parce qu'on n'y voit pas très bien. Tu l'as bien calé? Ça marchait tout à l'heure ou quoi? Vous prenez une canette là, c'était une canette assez longue, du coup on l'a coupée. Une canette Coca, ça va parfait, il Oui, y a pas de voilà. ou Oasis, il n'y a pas de placement Prenez produit. comme une canette de Coca, pas trop long, pas trop voilà. voilà. Et vous y calez où vous voulez là. Après là, je pense que voilà. Il va nous faire un petit tour. Et n'hésitez pas de mettre un like ou un dislike et de vous abonner. Et de mettre votre avis en commentaire. Désolé si le cadrage j'ai mal fait. Ouais. Il y a Ghostbusty, il va mettre ma chaîne en commentaire. En description. Ouais, en description, pardon. Et je mettrai celle de Sefa aussi, bien sûr, mais il l'a pas encore créé, donc faut que je voie avec lui. Ouais, moi je vais bientôt mettre une vidéo, mais pas encore. Puis voilà. Hein. J'espère que ça vous a plu. Hein. Donc c'est la fin de cette vidéo. Je vous dis à ce soir. Bye. Nickel.